ei tea, kuidas teiega on, aga mina vahepeal, mul on see FOMO-efekt ikka nagu vahepeal rusub mind küll, et mõtlen, et ma lihtsalt ei suuda järge pidada, mis kõik AI tööriistad tulevad ja tegevused, siis mul on selline tunne, et ma ikka veel nagu ei oska kõik asju õigesti kasutada ja kuna Katrin televiisori asemel, ma tean, tarbibki YouTube'i ja hoiab ennast kogu aeg kursis erinevate nagu AI tööriistadega ja lisaks me kõik, kes me siis oleme selle fookusega tahame jagada sellised reaalseid case studies'id, et kuidas me siis päriselt seda AI rakendame, sest sellist üldest juttu on ka hästi tore kuulata neid AI uudiseid, on ju, et mida kõike teha annab, aga kui sa päriselt hakkad mõtlema, kuidas ma siis seda oma väike ettevõttes, mikroettevõttes siin rakendan, siis nagu tuleb hoopis teine tase mängu, aga need AI tööriistu olla kursis nendega ja need päriselt praktikasse panna, on ju, sest teadmine ei maksa midagi, aga kasutamine maksab. Siis meil on värskelt saanud valmista, ma ütleks, et nimetaks seda veel pilootprojektiks, aga on siis teenuseampsude turg. Ja see teenuseampsude turg on mõeldud ainult veebikooli õpiprogrammides osalejatele eksklusiivselt ja siis ka assistendi VIP-klubi liikmetele. Nii et see on selline kitsas sihtrühk, kellele see mõeldud on, kes saavad lisada siia oma kuulutusi ülesse. Ja selle mõte on nüüd ka see, et siin on nagu kaks poolt, üks on ettevõtja, kes vajab selliseid teenuseampse, kes ei suuda maksta võibolla 3000 eurot korraga mingi suure teenuse eest, vaid tal ongi vaja nagu väikest ampsu ja siis on teiselt poolt teenusepakkujad, kes võibolla alles alustavad. Ja on loomulik näiteks WordPressi õpiprogrammis ka, et kui inimesed tulevad, nad ei saa ühe kuuga WordPressi spetsialistiks. See võtab aasta aega vähemalt, kui sa teed mitut erinevat koduleht, mitut erinevat projekti, alles siis hakkab sul nagu see tekkima see aimdus. Aga kui me oleme vabakutsese teenusepakku, et me tegelikult tahame ju kohe hakata raha teenima, me tahame kliente leida. Et siis ongi võimalus alguses võtta mingid konkreetsed jupid sellest oskusest ja pakkuda seda teenuse ampsuna. Et pärast sa võid vaadata teenuseampsud.ee, siin on juba päris palju ägedaid selliseid ampse, mis võibolla annavad inspiratsiooni ja siia on eraldi tekitatud juurde siis ka selline seksioon nagu turundus, nii et AI siis oskusega digistrateegi turundus või selles õpiprogrammis osalejad tõenäoliselt hakkavad siia seksiooni kõige rohkem oma teenuseid postitama. Ja neid saab jagada lihtsalt, mis mulle meeldib on see, et siin on konkreetne hind, kõikidel teenustel on juures konkreetne hind, protsess, kuidas see käib, nii et hästi lihtne on ettevõtjal seda valikut ka teha. Siis on salvestatud videokoolitused, mis saavad olema siis kursustena kätte saadavad. Varsti jõuame sinna kava juurde ka, et mis iga kuu meil nagu plaanis siis fookusteemana on. Ja lisaks väga värske asi, mida veel ei ole toimunud, aga hakkab nüüd 7. juunist, 7. juunin esimene kord, et veebikoolis hakkab toimuma selline asi nagu fookusreede. See hakkab toimuma peale reede hommikust õppijampsu ja selle mõte on see, et reedel saaks kella 3 kõik asjad tehtud ja saaks nädalavahetusega alustada. Ehk siis selline koos tegemine, vahepeal meil on vaja, eriti kui me siin onlainis töötame, siis me oleme oma ette seal kuskil magamistoas ja jookseme oma mõtetega ummikusse ja oma ideedega. Vahepeal on vaja lihtsalt olla kellegiga koos, kes ütleb, kuule, ta vai müdugi ja väga äge kampaania, pane laivi, mis sa ootad või mida iganes julgustuseks või lihtsalt ka tehniliselt aitab sul midagi näiteks ära teha. Siis õpiprogrammides osalejad saavad osa sellest fookusreedest, saavad koos teha, kes tahavad koos teha asju. Ja Jaanika siis juhib seda, sest Jaanika on selline produktiivsuse peale orienteeritud, et tal on väga ägedaid nippe, erinevaid mõtteviisi nippe, aga ka reaalselt erinevaid tööriistu ja nippe, millega aidata oma tööd nagu efektiivsemalt ära teha. Siis loomulikult kogu programmi keskne teema on AI, kõikide nende erinevate teemade juures, kuidas AI tööriistu päriselt kasutusele võtta ja kokkuvõtta siis arendadki õppiprogrammi jooksul sellist kõrget väärtust andvaid oskusi. Et lihtne on luua võibolla mingit sisu sotsiaalmeediasse, keerulisem on seadistada võibolla seal metapikseid evente, mis annaks reaalselt sellist aimdust juhile, millist otsuseid teha ja nii edasi, et kõik seda siis õpib siin digistrateegi programmis. Ja väike üllatus ka, et kui ühined enne 5. juunit ja need, kes on juba ühinenud, te saate endale kingituseks 150 eurot reklaami raha, et oleks asi praktiline. Ja selle raha eest saate siis Meta platformil reklaamida näiteks oma teenuseid. Miks mitte te panete teenuse ampsu turgu endale teenuse ülesse, kui te endal veebilehte veel ei ole
ja reklaamite seda Facebookis , võib-olla ehitate mingi tunneli endale juba ülesse sinna . et seda saate siis kasutada programmi jooksul . ja lisaks on niisugune väike häkk ka , et kuidas saada veel 350 eurot Google Ads krediiti ka . nii et siuksed boonused , et teid kohe utsitada tegudele . ja põhimõtteliselt programmi eest on tasumine kas korraga , kahes-kolmes makses või järelmaksega ja järelmaksu pakub Inbank , et see on siis pärast , kui sa lähed , paned kassalehele , siis kassalehel tekib alles see valik nagu valida siis järelmaksuga seda osamakset ka , kui soovi on . aga lähme siis selle programmi kava juurde , et võib-olla Katrin , sina siis vahepeal räägi , et muidu ma siin liiga palju juba räägin . Ja siis meil on need kõned 2 korda kuus ja me oleme need ära jaganud niimoodi , et esimene kõne on rohkem sellise ettevõtluse ja ettevõtja mindset'i jaoks , et rääkidagi , kuidas oma teenuseid luua , kuidas neid pakette koostada , näiteks mis hindu turul küsitakse , mingisugused sellised praktilised teemad , mida on võib-olla alustaval väga raske ise välja mõelda  ja siis teises on rohkem fookuses need tehnilised oskused , et noh , mida sa siis reaalselt müüd , et saab midagi siis juurde õppida . meil on iga kord on ka mingisugused kodused ülesanded , kes need ära teeb , siis ma saan näidata , tagasisidet anda . siis kindlasti kõikides kõnedes võib jooksvalt küsida , kui sul on kas enda mingisuguse töö või teenusega tulnud mingisugune asi ette , mida sa ei oska ise lahendada . et kui siin kellelgi on näiteks kliente või siis kuidagi ei lähe käima , et siis ikka on mitu pead , et saab seda ka juurde õppida . ja siis need salvestused , et kui ei jõua kogu aeg nendesse kõnedesse laivi kohale , siis sellest ei ole ka mitte midagi hullu  et need salvestused jäävad alles , sa saad küsida küsimusi foorumis või siis kirjutada kuskile sinna . et kui nüüd kõnede kohta tekib ja nendele kodutöödele ma saan ka anda tagasisidet siis , kui sa ei jõua . ja tegelikult üks variant on ka see , et kui sa tead , et sa ei jõua kõnesse kohale , aga sul on selle teema kohta küsimus , sa saad selle küsimuse ette saata , ma saan selle ära vastata ja sa saad ikkagi siis pärast videost näha  et kuidas midagi tehakse . ja siis on külaliskoolitaja ka , et seinast seina teemadel on nii SEO-d kui meiliturundust , brändingut , et nii et nimed on ka seal kodulehel üleval ja tegelikult on kõikidel nende kõnede ja selle programmi juures seega , et me panime paika need iga kuu teemad , aga kui siin grupis tuleb kellelgi mingisugune küsimus , siis see teemade valik on ikkagi selle grupi nägu väga , et praegu me loksutame ka paika seda , et millised on siis need olulisemad teemad ja kuhu võib-olla jäädakse rohkem kinni . et siis selles grupis osalemine on kindlasti palju väärtuslikum kui edaspidi , sest et siin saab palju rohkem ise ka kaasa rääkida . siis esimene kuu on siis ettevõtluse mõttes on , aitame paika panna , millele sa siis tahaksid keskenduda , milliseid teenuseid pakkuda , kuidas teha enda turuanalüüsi , konkurente vaadata , hindu määrata ja siis kui selleks ajaks veel ei ole , siis kindlasti võiksid kõik osalejad panna mingisuguse selle teenuse ampsu sinna turule ülesse , sest et siis on lootust , et äkki keegi tellibki midagi , et veebikool saadab sinna ka pidevalt inimesi siis otsima ja tellima , kui nad on mingite asjadega hätta jäänud . ja siis praktiliste oskuste poole pealt tuleb seal maandumislehtede loomine , enda nähtavaks tegemine , kuidas sa , kui sa noh , eestlaste see müügistrateegia kipub olema selline aktiivne ootamine , et kuidas keegi üldse teab sinu poole pöörduda , kui sa ei ole isegi öelnud või kuulutanud välja , et sa pakud selliseid teenuseid , et siis enda nähtavuse tõstmine . siis on strateegiad klientide saamiseks , on väga palju erinevaid viise , et ma siis räägin , kuidas mina olen põhiliselt oma kliente leidnud , kuidas ma olen näinud , kuidas minu kliendid on kliente leidnud ja selle tulemusena siis igaüks võiks välja mõelda , milline sobib talle kõige rohkem , sest on erinevad oskused inimestel , et kellele meeldib näiteks teha müüki
siis või on hästi hea müügikõnedes , siis võiks ollagi see funnel , mille me ehitame , igaüks teeb siis endale kliendi leidmise sellise nagu teekonna , kaardistab ära , siis võidki panna , et tasuta strateegiakõned . kes ei taha neid kõnesid teha , võib-olla ta on väga hea hoopis mingi sisu loomises , et kogub emaili listi ja müüb seal , et sellest kõigest me räägime ja selle kuu siis tulemusena peaks kõikidel olema endal siis selline funnel või siis noh , sellel ei ole head tõlget , müügitunnel valmis . ja samamoodi me julgustame koostööle , et siis oma koostööpartnerite võrgustikku laiendada . võib-olla tekivad siin grupis ka omavahel koostööd , et täiendate üksteise oskusi , soovitate üksteise klientidele neid , et siis aitame ka sellega kaasa , et kuidas leida ühe või teise teenuse jaoks partnereid . ja siis väga suur osa on ka erinevad KPI-d ja mõõtmine , ehk siis meil on üks kuu tuleb see tracking seadistamine , ehk siis kuidas üldse see info jõuab Google'isse , Facebooki , LinkedIn'i , kõik need pikslid , analüütiksid , erinevad konversioonid , et see info erinevate keskkondade vahel liiguks ja et sa saaksid pärast vaadata statistikast , et millised sihtimised , kujundused , kanalid siis toovad tulemusi . ja teine osa siis sellest on , et okei , sul on see tracking seadistatud , et siis on ka väga oluline see analüüsioskus , et kuidas neid raporteid lugeda ja kuidas neid seadistada ja vaatame siis nii Looker Studiot kui siis sedasama Funnelyticsit , mida me täna näitame ja erinevaid tööriistu , mis siis aitavad paremini aru saada , mis sulle või siis sinu klientidele päriselt müüki toob ja see on tegelikult väga vajalik just selle jaoks , et siis sa saad tõestada ennast enda kliendile , et näed , ma tegin neid tegevusi , nüüd müügiga läheb nii , muudame seda , et see tõstab sinu enesekindlust ka ja et sinu need tegevused ja turundus töötab , et miks näiteks sotsiaalmeedia haldus on tihti nii nagu madalama hinnastusega , ongi see , et seal on väga raske , kui sa ei ole eelnevalt neid seadistusi ja strateegilist lähenemist paika pannud , siis on väga raske tõestada , et need ilusad postitused ja reelsid , mis sa teed , et nad päriselt ka sellele ettevõttele raha tagasi toovad . ja siis meilitulundus on ka , seal tuleb siis Viivika näitab neid erinevaid automaatikaid , et tegelikult on üliäge , mida kõike saab meilidega teha , et me täna näitame natukene , aga seal on päris palju nagu lisavõimalusi ka  ja minu lemmik teema on ka siis müügitunnelite ehitamine , et seal on hästi palju tööriistu , võimalus kasutada . et ma ise olen väga paljusid erinevaid platvorme kasutanud , sest klientidel ongi erinevad tehnilised tech stack'id nii-öelda , ehk siis , et ma olen teinud nii Infusionsofti peale , mis nüüd on siis Keep , ClickFunnelsi peale , Süsteeme.io peale , siis Go High Level on mul plaanis õppida  ja siis mõõtmiseks on ka seda keerutan planeerimiseks , funnel'i , no ühesõnaga , et kindlasti sa saad väga palju uusi tööriistu juurde , mida siis vaadata . ja noh , loomulikult siis need Google Adsid ja Facebook Adsid ja nende optimeerimine ka ja seo osa . vist ma sain põhilised asjad kaetud . ja see kava tuleb siis ka meili peale kõigile , kes on ja , aga ärge ehmatage ära selles mõttes , et kui te võite selle kava küll välja printida endale , aga ma ütlen , et see ei ole meil nagu päris lukus , et kindlasti see täieneb nagu siin programmi jooksul jooksvalt juurde . ja Merel , sul oli vahepeal kogemata vist läks peale , aga kui kellelgi on mingeid küsimusi selle programmi kohta , kes on juba nagu siin kirjas ja osalevad , et mingeid küsimusi äkki . et selle programmi sisu osas just  või kellelgi on mingi soov , mis kindlasti võiks sees olla nendest , kes siis on kirjas . ma tean , et siin oli nagu teatud kõned , mis ma olen teinud , et ma julgustan sind ka , et meil on siinsamas maandumislähel on tegelikult võimalus teha minuga 15 minutit kõne ja ma olen teinud inimestega kõnesid ja mõne inimese puhul ma tõesti mõtlengi , et ma ei tea , kas see programm on tema jaoks , et igal juhul nagu me aitan sul kaasa mõelda , et kas see programm võib sinu jaoks olla , et kui sa tahad , sa võid teha minuga see 15 minutit kõne ,
aga seal näiteks oli see küsimus , et kas see programm on pigem algajatele või see on pigem nagu edasijõudnutele , Katrin ? No päris algajal , ma arvan , on natukene raske , et siis ta peab väga-väga püüdlik olema ja neid asju mitu korda läbi vaatama , sest et me lähme päris kiiresti päris tehniliseks . ja kui sul ei ole põhilised terminid peas , et sa hakkad guugeldama näiteks , mis on CTR ja meie juba tegelikult analüüsime raporteid , siis noh , sul läheb lihtsalt topelt palju aega , et ma pigem võtaks fookusesse need , kes on juba rohkem teinud , et no mõni on võib-olla hästi enesekindel , et ta on väga motiveeritud ja jõuab järgi , aga seal on ka juba päris palju materjali , et noh , 2 kõnet kuus ja kodutöö on , lisaks on siis need ette lindistatud videod , et see võtab ikkagi aega ka siis , kui sa oled juba turundusega veidi kursis . siis ma jah , pigem teisest küljest on ju , ma võib-olla tasakaaluks ütlen siin , et teisest küljest on ju need materjalid on ka kõik on järelvaadatav ja see tähendab seda , et sa võid pausile panna , võid rahulikult õppida , et võib-olla sul suvel ongi rahulik aeg , kus sa oled mõelnud teha mingit karjääripööret on ju või midagi uut täiesti ära õppida . et noh , tõesti , see eeldabki lihtsalt väga palju rohkem pingutamist . aga samamoodi need videokoolitused on ju , mis on ju sul kursustena tehtud ja mida sa praegu siin programmi jooksul veel juurde teed . Nendele ligipääs on kuni järgmise aasta 25. märtsini või tähendab kuni järgmise aasta märtsini 2025. nii et selles mõttes aega nagu on , et sa ei pea kohe nagu tormama siin nagu meiega kõik samas tempos kaasa , et kindlasti saad selle tempo ise nagu valida . aga kui sa tahad ikkagi ütleme nende noh , mis minu enda kogemuse järgi , mis mind on alati arendanud , on see , et kui ma päriselt midagi teen ja siis mulle antakse tagasisidet selle kohta  et selles mõttes on hea , et sa ikkagi arvestaksid selle õpiprogrammi jooksul , et sa midagi reaalselt teed , sest et siis sa nagu saad tagasisidet ja läbi selle sa õpid nagu ka . on ju ? Okei , praegu , kui mis iganes küsimus veel tekib , siis andke tuld . aga ma ei tea , näitame siis seda miniseeriat ja seda Funnelyticsit äkki seal  ja siis veel paari asja , mis me mõtlesime siin näidata , mis on sellised ägedad digiturundaja tööriistad . et ma ei tea , kas saad ise jagada ekraani või ? ma näitan kõigepealt seda Funnelyticsist , sest seda ma just täna tegin , siis mul on värskelt meeles . et see on siis selline platvorm nagu Funnelytics ja mina olen seda kasutanud kahte moodi . Üks variant on see , et sa ei ühendagi seda päris kodulehega ära , vaid et sa kasutad seda selleks , et planeerida mingisugust strateegiat või funnel'it mingile kliendile . ja ma olen olnud selle Funnelyticsi partnerprogrammis ka , mis siis õpetas , kuidas müüa funnel'eid teenusena . ja üks ongi variant see , et sa ehitad selle funnel'i teoreetiliselt valmis ja sa saad siis minna kliendile presenteerima , et näed , kui me hakkame nüüd koostööd tegema , siis mina teeksin sulle sellise ja sellise lehe ja siis sa saad sinna ka prognoosida ju , et kui me saame sinna nii palju liiklust , kui see maksaks näiteks nii palju , siis oletame , et konversiooni määr on keskmine on näiteks mingi 2% või noh , mis iganes , sa saad talle ära põhjendada , kuidas ta selle raha tagasi teenib . ja tegelikult , mida mina olen oma töös näinud , siis need müügitunnelid või funnel'id , nad on ikkagi veidi segane kontseptsioon keskmisele inimesele  et niimoodi , kui sa näed visuaalselt , kuidas sul on plaanis see turundus üles ehitada , on palju ägedam ja palju kergem siis seda maha müüa . ja teine variant , kuidas seda Funnelyticsit kasutada , mida , mis me oleme siin teinud , on see , et sa ühendadki selle oma kodulehega ära , see on samamoodi nagu Analyticsi ja Pixli ja kõikide nende teistega skript , mille sa paned oma kodulehele  ja siis ta hakkab lugema andmeid ka , et kes su kodulehel liiguvad ja mida nad seal teevad . ja ta on sisuliselt nagu alternatiiv sellele Google Analyticsile , aga ta on palju parem selles mõttes , et kui Google Analytics on hästi tabelite põhine , siis siin on väga ilusti visuaalselt näha , kuidas inimesed liiguvad , et see siin on , ma täna tegin selle miniseeria landing'u , et siis tegelikult see on selline ka maandumisleht , kus siis inimesed saavad liituda miniseeriaga ja saavad emailid ja siis erinevad
kohad seadistasin ka ära , kust sinna inimesi saab saata , et kuna see Facebooki reklaam läks alles täna käima , siis siin on noh , üldse siin on väga vähe statistikat , aga juba midagi on näha , et ma saan vaadata , kui palju on tulnud Facebookist inimesi . ma näen , et 12 inimest siis on jõudnud siit ja 8 on tulnud otse . ja siin noh , näiteks Instagrami reklaamist on üks ja teistest praegu ei ole jõudnud sinna lehele ja siis samamoodi , et kui nüüd keegi täidab selle aadressi ära , oma , näitab oma emaili aadressi ja liitub selle emaili seeriaga , siis ta jõuab sinna tänu lehele . ehk siis ma tean , et ta liitus selle uudiskirjaga ja siin siis kohe ta arvutab automaatselt välja ka , et 21-st 5 tükki liitusid , mis on siis 23,81%  ja mõtle , kui lahe , kui sa kõikide oma erinevate funnelite ja turunduse lehtede kohta , sa saad ju ise panna , et kuidas see siin käib , on , et põhimõtteliselt ma paneks siia ühe lehe juurde . et tahaks mõõta , et kui paljud siis näiteks siit tänulehelt lähevad edasi . noh , ütleme siis näiteks veebikooli avalehele , veebikool.ee . ja mis siin on äge , on see , et ükskõik , mis lehes ta saab ise preview teha , et kui ma vajutan siia selle refresh'i , siis ta võtabki veebikoolist selle pildi , uuendab ära ja see on mul , kui ma olen teinud uutele potentsiaalsetele klientidele neid pitch inud funnel eid , siis ma saan võtta nende lehe , selleks ei pea Funnelyticsi kood üldse lehel olema , et kui ma tahan näiteks uut klienti saada , oletame näiteks veebikooli , siis ma panen siia piltide peale juba nende erinevate lehed ja siis nad on alati nii meelitatud , et oi , nii tore , sa nägid nii palju vaeva , et minu nagu ettevõtte see , neid ikoone siia teha , aga tegelikult ma lihtsalt panin lingi sisse ja lasin siia selle pildi tõmmata . et see on nagu mugav ja siis saabki , et noh , et liituvad siis selle tänulehega , siis tuleb 3 emaili ja emailid saadavad siis selle digistrateegia õppeprogrammi müügilehele , et noh , kuna siin ei ole praegu numbreid , siis siin on kõik nullis , aga põhimõtteliselt saab siis sealt ka näha , et kuidas need on töötanud ja eriti äge on siin ka , mis ilmselt , mille pärast päris paljud seal nendes tutvustuskõnedes Marikaga ka on maininud , just see Funnelytics tundus äge , on see , et siin on see flow layer , et mida rohkem sul on siin andmeid , seda ägedamaks läheb see , et ta näitabki ära , et kuidas inimesed on liikunud . seal , kus on paksemad jooned , sealt on nagu rohkem inimesi tulnud ja eristab värvidega ära , et see kindlasti on palju mugavam jälgida nendel , kes siis vihkavad seda Google Analyticsi tabelite süsteemi . Jah , et siin on , tegelikult on siin väga palju erinevaid raporteerimise , seadistamise võimalusi , et see funneli väljajoonistamine on ainult üks nagu kasutusviis , et see on väga võimekas platvorm . Ja ma ütleks lihtsalt ise täienduseks , et ma olen ka vaatanud juba noh , 10 aastat turunduses olnud , onju , aga nüüd 3 aastat tagasi vist või midagi siukest hakkasin nagu uuesti siis pakkuma , ma sõpradele , tuttavatele ikka pakkusin erinevaid teenuseid ja oma ettevõtjatele  aga ütleme nii , et kui ma selle proua eksperdiga välja tulin , see oli vist mingi 3 aastat tagasi või rohkem , siis ma hakkasin pakkuma turundusteenuseid , onju . ja kõige tugevamad argumendid minu veebilehel oleks võinud olla sellised , et näiteks ma olen kirjutanud , loonud mingid müügifunnelid , mis on tekitanud sellist konversiooni või minu konversioonimäärad minu e-kirjade sisule , mida ma olen praegu näiteks loonud , on olnud sellised keskmised avamismäärad ja nii edasi . et minu meelest eriti äge on see , kui sa hakkad oma tööd track ima , isegi kui klient sellest ei hooli , noh , mis on muidugi imekspandav , sest klient peaks tegelikult sellest hoolima , sest tema ju näeb , kus tal need , milline kanal tema jaoks töötab , võib-olla ta praegu higistab , et seal TikTokis võimelda , onju , aga tegelikult tulevad talle kliendid hoopis Facebookist sisse . noh , tõesti , no Eesti ettevõtja , ta tavaliselt on 1-2 inimest , sa ei jaksa nagu mitmes kanalis korraga hästi teha . aga kui sa saad teada , mis on need põhikanalid ja nii edasi , aga ma lihtsalt mõtlen , et võib-olla ma ühel päeval jõuan kuskilt nagu need andmed enda jaoks kokku panna , aga mõtle , kui äge on see , kui sa töötad , pakudki turundusteenuseid ja sul on ette näidata portfoolio . kui palju reaalselt tänu sinule on nagu , noh , kuidas sa oled näiteks kasvatanud konversioonimäära ettevõtete veebilehtedel , mille nimel ju tegelikult noh , me kõik võiksimegi vaeva näha , et mitte maksta lihtsalt uute klientide eest reklaami alla raha muudkui , vaid parandada neid olemasolevaid asju nii heaks , et inimesed reageerivad meie pakkumistele . et see on juba iseenda nagu track imise pärast minu arust äge asi .
Okei, aga siis jaa , et see oli siis see üks müügitunneli näide , mis hästi värskelt täna nüüd üles läks ja mida te võib-olla hakkate ka siis Facebookist ja Instagramist nägema , et siis te võite klikkida ja siis te jõuate ka sinna Funnalyticsisse ilusti otsapidi sisse vot see on nagu selle eesmärgiga , et tutvustada seda õpiprogrammi veel . Aga neid igasuguseid tööriistu on tegelikult nii palju , neid võimalusi ka , et siis mida mina olen värskelt katsetanud , mõtlesin , et võib-olla jagan ka , et just nimelt selle mõttega , et kui me oleme siin programmis rääkinud , et siis sotsiaalmeedia sisu loomisega saab tegelikult juba ai väga kenasti hakkama . Ma korraks otsin nüüd need õiged lingid valmis , et ma saaks kiirelt nagu näidata õiget asja . Kohe tahan näidata seda , kuidas siis saab luua ChatGPT-ga sisu ja Canvas põhimõtteliselt seda kiirelt mitmekordistada . Et mina tegin siis niimoodi , et ma kõigepealt , meil on niisugune veebirebane , nagu te olete näinud , ja veebirebane on tegelikult niisugune lahe tüüp , et ta on natuke ninatark ja ta on niisugune humoorikas ja samas niisugune targutaja natukene . ja meil oli kunagi plaan , et me hakkame tootma selliseid vanasõnu , aga väikse kiiksuga nagu , mida siis see veebirebane võiks tsitaatidena sotsiaalmeedias öelda . ja mina näiteks tegin nii , et panin kõigepealt ChatGPT-sse sisse Vikipeediast või kust ma iganes võtsin need Eesti vanasõnad , või see on terve pikk nimekiri , siis ma kerin kiiresti edasi , muidu me jääme siin õhtuni . ja siis ma palusin , et tee , korja välja siit need vanasõnad , mis võiks kokku puutuda ettevõtlusega , siis ta tegi mulle mingi listi . siis ma ütlesin , et mis ma siin ütlesin talle , et lisa natukene huumorit , et need vanasõnad sobiks kasutusele võtta sotsiaalmeedias ja ma panin ka valdkonna , digiturunduse koolituse valdkonnas tegutsevale ettevõtjale . ja siis ta hakkas mulle siin genereerima , aga ta pani millegipärast selle selgituse ka juurde , et noh , see ChatGPT on nagu generatiivne ai , ikka oma loomingut paneb täiega . ma talle ei öelnud , et ära pane mulle siia kirjeldust , aga tema pani mulle kirjelduse ka juurde . ja siis ma siin ütlesin talle juurde , et aga nüüd tee mulle lihtsalt list ja võta välja need kirjeldused . ja siis ma natukene mängisin siin veel juurde , ühesõnaga kokkuvõttes jõudsingi siis selleni , et lasin tal algul tabelid teha erinevatesse , mõtlesin algul , et äkki ma lasen genereerida Canval sellised karussellpostitused , aga siis mõtlesin , et see on liiga . ei hakka praegu sellega jamama , et teeme lihtsad postitused . ja siis ma kokkuvõttes kirjutas ta mulle siis sellised humoorikad vanasõnad , mida muidugi peaks rahulikult läbi lugema , enne kui neid postitada , aga ideid ja mõtteid saab siit kindlasti . ja siis ma põhimõtteliselt võtsin selle , kopeerisin , mida ta tegi ja läksin Canvasse ja Canvas on olemas äppide all selline äge asi , nagu ma ei tea , kas sa oled katsetanud , kui oled , siis anna märku või siin chatis . selline koht nagu bulk create ehk siis sa saad nagu korraga luua terve hunniku postitusi . ja minul on praegu siin siis tänu sellele ChatGPT-le , kes mulle andis kiirelt need laused loodud ühe korraga , see võttis aega võib-olla , ma ei tea , minut alla selle , loodud terve hunnik erinevaid postitusi . nüüd järgmine samm oleks kõik need nagu siit välja eksportida ja ajastada ette ära terveks suveks , nii et mina siis tõesti saaksin rannas lastega koos mängida ja postitused nagu ilmuksid sotsiaalmeedia kanalisse  et nii lihtne see ongi ja vot selliseid nagu nippe ja trikke me tahamegi siin õpiprogrammis üksteisega jagada . et kuidas võimalikult väikese ajakuluga teha võimalikult efektiivset tööd , mis muidugi tähendab seda , et ka teised ja see hakkavad niimoodi tegema , et ühel hetkel muutub küsitavaks , et kas tasub niimoodi masspostitada sotsiaalmeediasse . inimesed lihtsalt upuvad sinna infosse ära ja hakkavad juba kanaleid kinni panema , et ma arvan , et see kvaliteetne sisu muutub ka järjest tähtsamaks . Nii . kas , kui on vahepeal mingeid küsimusi tekkinud õpiprogrammi kohta ? võib-olla üks tööriist veel , mida sa , ma ei tea , kas sa oled seda katsetanud , et kas sa oled videoloomet teinud ai tööriistaga , võid kirjutada , millist ai tööriista sa oled kasutanud . et meie veebikoolis oleme viimasel ajal kasutanud tänu Katrini soovitusele sellist platvormi nagu StopMagic ja siin on seesama siis video , mis on ka sellel samas müügitunnelis , mida me Katrin näitas enne just seal Funnalyticsis , on loodud siis
supakad , et ma ise kasutasin ennem Cupping sellist programmi , aga see SupMagic teeb palju kiiremini selle töö ära , et ta tõesti nagu paneb päris täpsed supakad . ma võtan siit selle võib-olla niimoodi sellises formaadis ka ette , selle video , et alguses , kui sa selle video siia sisse impordid , siis põhimõtteliselt sa ise valid selle stiili ja ta koos nende supakatega paneb siia ka emotikonid juurde , mis on äge , et natukene näed , siia ilmus praegu kalendrimärk onju ja nii edasi , et niimoodi ta siis teeb selle supakad kiiresti valmis , loomulikult 100% need õiged ei tule , eesti keel ikkagi onju , siis lähme siia caption'i alla , siit on hästi lihtne seda teksti nagu muuta ja on võimalik panna ka piirols vahele , et mul on näiteks võimalik siis kas võtta siit mingi pilt , võtta originaal või siis kuskil on see , ta tegelikult alguses , kui sa paned automaatsed piirollid , siis ta viskab automaatselt sulle mingid videoklipid videopangast vahele . aga sa võid ka ise siit otsida juurde , kas mingeid kihve või videopankasid ja jällegi , et kui vanasti võib-olla võttis sellise videoklipi tegemine aega , ma ei tea , minul oli vanasti , noh , mul mees tegeleb video montaažiga ja siis ma käisin nagu uni talle peale kogu aeg , et kuule , aga millal see video valmis saab , tee ikka palun ära ja siis ma pidin nädalaid ootama ja siis lõpuks ta siis võttis ja tegi ja siis see oli , ütleme , üks suur peavalu . mina olen nii õnnelik , et sellised tööriistad on olemas , nüüd ma saan ise kiirelt valmis teha , ma ei pea enam kellegi taga ootama . okei , kas Katrin , midagi on veel , mida me näitame või tahame rääkida ? või on küsimusi vahepeal ? Mina saan näidata , kuna ma näitasin seda Funnelyticsit , siis ma saan näidata ka seda , et kuidas ma Facebooki reklaamis selle üles seadsin ja kuidas see info sinna hakkab tulema . et seda on ka , minu arust on alati põnev vaadata , kuidas teised on asju üles ehitanud , et selles programmis on ka plaanis siis hästi palju näidata , mida me teeme ja tegelikult on väga hea sellesama veebikooli näitel näidata , et siis ma tegin tegelikult AB testiga sellise kampaania , et noh , ongi kampaania nimi on siis digistrateegi miniseeria Conversions . me õpime ka seda , kuidas nimetada paremini neid kampaaniaid , et sa saaksid paremini aru , et põhimõtteliselt ma teen praegu testi , et ma tegin lookalike sihtrühmad , siis digistrateegi , kes on seal landing page'il käinud ja siis , kes on huviliste emailid andnud ja on näidanud huvi üles selle kohta ja siis lookalike tähendab seda , et ma annan Facebookile mingi sihtrühma ette ja siis Facebook profileerib need ära , ehk siis kõik , kes on käinud seal landing page'il , kõik , kes on jätnud ai selle programmi emaili , et neil on huvi ja siis otsib teisi sarnase profiiliga inimesi  ja minul on lookalike olnud väga paljude kontode kõige parem sihtimine . eeldusel , et see sihtrühm , mis sa ette annad , on kvaliteetne , et seal on piisavalt inimesi . noh , see piisavalt inimesi on vaieldav , aga kui on mõni tuhat , siis juba võib täitsa proovida ja mul on ka mõnesaja inimesega sihtrühmas olnud päris häid neid kampaaniaid  ja et seda automatiseerimist ära kasutada , siis veebikoolil on kasutusel see MailerLite programm ja siis mul on tehtud niimoodi , et Facebookis see sihtrühm nendest emailidest uueneb iga kord , kui keegi sinna MailerLite'i siis digistrateegi miniseeriaga liitub . ehk siis , kui sa praegu seal liitud , siis see email läheb Facebooki , Facebook selle põhjal hakkab otsima teisi sarnaseid inimesi , ehk siis mida rohkem inimesi liitub , seda paremaks peaks see sihtrühm minema . ja seda ma olen kasutanud tegelikult juba aastaid tagasi ka seda sarnast custom audience'ide ja automaatselt sihtrühmade uuendamist , et muidugi sa saad seda käsitsi ka teha , aga jube tüütu on kogu aeg tõmmata siit meilid alla ja minna laadida Facebooki ülesse . palju parem , kui see töötab automaatselt ja isegi kui sul ei ole MailerLite , sest noh , MailerLite on hästi mugav , et siin on need sihtrühmad juba ühendatud , siis tegelikult on võimalus ühendada praktiliselt kõiki CRM-e , kõiki meiliprogramme , kas siis Zapieri või Makeiga , et reaalselt mina olen teinud seda juba 7 aastat tagasi , me tegime seda siis , kui oli Infusionsoft , Zapier ja Facebooki lead ads idega .
et ilusti automaatselt kõik on sinna ära ühendatud, et ma ei pea ise vaeva nägema. Aga et testida siis nii-öelda seda Facebooki AI vastu, siis teise reklaamirühma ma panin selle Advantage Plussi, kes on vähegi praegu Facebookis reklaame teinud, siis nii Facebooki enda need nõustajad, kes kogu aeg helistavad, kui siis ka see interface või no see kasutajaliide siin ise väga tugevalt surub seda Advantage Plussi, ehk siis seda nende AI põhist sihtimist, et ära pane sihtrühma üldse paika, lase meie sellel algoritmil ja AI-l siis otsustada. Ja nüüd ongi siis hästi põnev vaadata, et ma tegin lookalike'i, ehk siis, et nüüd õppida nende pealt, kes siis on huvi üles näidanud, nende sarnased inimesed versus siis see Advantage Plus, et noh, praegu siin on learning, täna algas see test, et kes siis järgmises kõnes on, et saavad siis teada, mis see vastus oli, kumb siis võidab, kas käsitsi tehtud või siis meta AI. Et siin reklaamid on, mõlemas on neli reklaami, reklaamid on ühesugused, et seal ei ole mingisugust eelist. Ja mis ma siis veel tegin on, noh, mida paljud ära unustavad, et siis tõsta seda lookalike'i tõenäosust, et ta võidaks selle AI vastu. Et tahaks ikkagi uskuda, et teed ju käsitsi paremaid kampaaniaid kui see AI, aga noh, ma juba näen, et see varsti muutub. Et siis mul ongi siin lookalike, miniseeriaga liitunud, lookalike siis Pixli alusel, ehk siis kes on käinud sellel miniseeriaga liitumise aitäh lehel, siis kes on sealt MailerLite'ist tulnud ja kes on siis käinud selle müügilehe landingul. Ja tegelikult võivad osad küsida, et miks ma olen pannud kaks, tundub, et sama sihtrühma, et kes on käinud sellel tänu lehel, ehk siis sa liitusid miniseeriaga ja sa jõudsid sinna aitäh lehele ja siis Pixel, kui sa oled nõustunud küpsistega, paneb su sinna sihtrühma. Ma olen teinud sellest lookalike'i ja samamoodi, kui sa oled täitnud selle vormi ära, ehk siis liitunud miniseerega, siis MailerLite saadab samamoodi sinu selle info siia. Ja miks mul on nad niimoodi tehtud, on see, et tõsta tõenäosust, et ma saan need inimesed kätte. Selle pärast, et väga paljud kasutavad adblockereid, kustutavad küpsiseid ja ei nõustu küpsistega näiteks, mis tähendab, et Pixel ei ole enam nii efektiivne, kui ta oli vanasti. Ja e-mailidega on jälle see häda, et võib-olla sa ei kasuta sama e-maili Facebookis ja Facebook ei suuda siin päris kasutajaga kokku viia. Ehk siis mina alati teen topelt nii Pixli kui e-maili alusel, kui võimalik, et tõsta seda tõenäosust. Ja samamoodi, kuna ma tahan liitujaid välistada, siis ma olenki pannud need siia miniseeriga liitunud, et exclude, et see ka tihti unustatakse ära, et sa ju tahad uusi liitujaid leida, ehk siis tegelikult ei ole vaja seda reklaami nendele näidata, kes on juba liitunud. Ja noh, siin ma nüüd vaatangi, et tegelikult võiksin välistada siis ka need e-mailid. Kuna see sihtrühm on olemas, siis ma saangi selle muudatuse siin teha. Ehk siis välistame ka nii e-mailiga liitujad kui siis need. Ja üks trikk, mis ma siis veel näitan, kuidas siis ta Funnelyticsiga ära seob, on see, et mina alati kasutan UTM tääge, UTM-i siis linkide märkimisel Facebookis ja siis ma praegu kasutan sellist dünaamilist Facebooki seda märkimist, kohe näitan, kui ta laeb ära, see Ads Manager vahest on võimane, et õige piksel on valitud ja siis ma kasutan campaign source'ina sellist muutujat nagu site source name, see on Facebooki enda oma ja mida see teeb on see, et ma jätsin praegu sisse automatic placements, ehk siis reklaam läheb automaatselt Facebooki, Instagrami, partneri võrgustiku ja Messengeri. Ja see site source name paneb niimoodi, et kui see reklaam on klikitud Facebookis, siis ta paneb source'iks FB kui Instagramist, IG, Audience Network on AN ja nii edasi. Ehk siis ma saan pärast nii Google Analyticsist kui Funnelyticsist vaadata, mida tegid erinevatest keskkondadest tulnud inimesed edasi. Ja Funnelyticsis see on tegelikult väga lihtne, et Instagrami reklaam on siin ja siin tracking 3 ma siis ütlesingi ära, et Instagrami reklaamist on tulnud need inimesed, kellel siis UTM-is source on IG. Selle järgi ta filtreerib nad välja. Ja siin on tegelikult kõrval ka speaker, et
ma saan vaadata , mida Analytics on juba suutnud välja , et näiteks mingi kampaania on digistrateegia retargeting olnud . tahaks selle kampaania kaudu tulnud inimesi võtta siia funnel'i visualisatsiooni , siis ma saangi selle filtri siia peale panna . samamoodi reklaamivõrgustik on mul siis ka tracking osas pandud , et UTM source on siis AN ehk siis audience network . ja sealt ei ole praegu midagi tulnud ja Facebookis ma panin siis vist mõlemad . et ma panin Facebooki ja FB , sellepärast et mingis varasemas kampaanias on kasutatud source'ina siis Facebooki . et see siis ühendab ära reklaamid ja siis selle Funnelytics'i ja ma saan väga ilusti vaadata siis , mida nad siin lehel edasi tegid ja kas nad liitusid või mitte . lisaks siis sellele statistikale , mis ma saan Facebookist . et kes ei ole enne UTM-e kasutanud , siis kindlasti võtke need kasutusele , selleks saab nii palju rohkem infot juurde . vot , kas see tundus midagi liiga keerulist , põnevat ? et siis jah , selliseid asju me hakkame siis tegema , et ma näitan , kuidas ma siis olen oma erinevaid kampaaniaid üles ehitanud ja milliseid tööriistu ma olen kasutanud ja kuidas neid omavahel ühendada , sest see on minu lemmik , on just need igasugused numbrid ja tehnilised asjad , et kõik see kirjutamine ja pildid ja need ei ole minu lemmikud , aga õnneks no, on need läheb juba AI. ai ära siis Jah , ja siis noh , keegi silub üle või siis silun ise . vot , ma jäin nüüd nii kauaks siin . ei , see oli väga äge , ma arvan , et see on nii põnev , et vaata , kes ei ole nagu selliste asjadega varem üldse kokku puutunud , on ju , siis oligi siin natuke nagu hiina keel võib-olla , aga kes on juba natukene mänginud ja teab , et siis oli , ma arvan , äge . okei , lahe , aga meil on ühesõnaga suur tänu ka teile , kes te siia kohale tulite , kes veel ikka kahtlevad ja mõtlevad , et kas see programm on õige , siis esiteks sa võid teha minuga 15 minutit kõne , seal maandumislehel on broneerimislink olemas , kui sa veel kahtled ja mõtled . aga meil on olemas siis ka sooduskood jagada siin välja , mis kehtib 24 tundi . kell hakkas nüüd jooksma siis . et Emil , äkki saad panna selle lingi ja sooduskoodi ? ja sellega saab siis osaleda selles õpiprogrammis 250 eurot soodsamalt . nüüd põhjus , miks me üldse nagu lükkasime seda programmi natukene edasi , et siin on inimesi , kes on juba liitunud ja kes arvasid , et juba nüüd mai lõpust hakkab programm pihta . iseenesest grupp on sinu jaoks juba olemas , kes sa oled liitunud . Foorum on sinu jaoks juba olemas , sa saad juba hakata küsimusi küsima ja esimesed materjalid on ka juba sinu jaoks olemas , nii et ka see , kes nüüd värskelt liitub , saab kohe nagu meta kursusele ligi ja saab ka foorumile ligi , nii et saab juba hakata neid küsimusi küsima . aga põhjus , miks me edasi lükkasime , oli see , et meil oli võimalus panna see üles ka Töötukassasse , see õpiprogramm ja see on seal nüüd heaks kiidetud . et kes on praegu nagu , kellel on võimalus Töötukassa kaudu liituda , võib-olla , see tähendab , et ta on siis kas töötu või ta on saanud ettevõtlustoetuse ja siis tal on olemas mingi krediit seal  see ei toimu veebikooli alt , sest veebikool ei ole veel Töötukassa partner , kuna Töötukassa partneriks saab alles teatud tingimustel , seal on mingi 3 aastat vist või midagi niisugust , aga veebikool on meil värske beebi veel mõnes mõttes . et siis Töötukassa partnerina on proua ekspert veebilehel . selles mõttes , et selle kaudu saab siis selle digistrateegia õpiprogrammiga liituda , et see on natuke teistsuguse sellise nagu formuleeritud teistmoodi , see õpiprogramm seal , aga sisuliselt põhimõtteliselt ei jää , on see sama grupp , sama teemas , kõik samad nagu asjad . nii et kui sul on võimalik Töötukassa kaudu , siis kirjuta emili@veebikool.ee , et põhimõtteliselt kõik sellised küsimused , mis sul selle õpiprogrammiga on ka seotud . parem igaks juhuks pane emili@veebikool.ee , sest see Marika@veebikool.ee vahepeal ei vasta lihtsalt millegipärast nii kiiresti ja  siis loodetavasti sa saad natuke kiiremini selle vastuse kätte . ja teine asi ongi siis , jah , põhjus ongi see , et me alustame siis nüüd 18. juuni nagu ametlikult siis on esimene grupikoolitus , aga need , kes on juba pardal , nende jaoks me oleme juba olemas ja grupp on olemas ja foorum on olemas ja materjalid ka juba olemas . jah , siis mõtlen , kas meil oli nüüd kõik räägitud , ma võtan meie selle  teenuseampsud on vist ka lahti ju nendele , kes on liitunud . ja , et teenuseampse saab ka kohe hakata sisestama , kui sa oled programmiga liitunud . ja siis mul tuli lihtsalt endal mõte nagu sellega seoses , mis sa ütlesid , vaata , et sa tahad , et kõik oleks automaatselt jookseks andmed sisse , onju . et noh , see ongi vaata see , et kui sa digistrateegina töötad , sul on ju mitu erinevat klienti
et noh , kujuta ette , kui sa peaksid manuaalselt kogu aeg neid andmeid seal uuendama , noh , päris suur peavalu . Et põhimõtteliselt sa ikkagi seadistad ära selle asja ühe kliendi jaoks ja sa pärast lased siis raportid välja , on laias laastus nii või ? Ja osaliselt saab noh , näiteks Looker Studiot , mida me siin ühes hommikuses õpiampsus näitasime , seal saab ju teha ju koopiaid , et sa ehitad endale nagu mingi põhiraporti valmis , mida sa tihti kasutad ja siis vahetad lihtsalt kontod ära , et noh , muudad ühe kliendi analüütiksi teise analüütiksis . Ja ma olen isegi teinud nii , et isegi kui klient näiteks ei telli minu käest seda mingit raportit või mingit analüüsi , siis ma olen selle teinud iseenda jaoks , et ma saaks palju kiiremini talle teha kuu ülevaateid , sest mul ongi mitu klienti , kõik tahavad ju kuu alguses saada oma eelmise kuu statistika kätte . aga noh , kui sa seda käsitsi teed , see võtab päris palju aega , siis ongi , et no kellele ma siis saadan ja mõni saabki kuu keskel alles kätte oma selle raporti , et noh , siis on juba pool järgmist kuud läinud . et on lihtsalt mingisugused kuupäevad , mis on ajakriitilised ja siis ma olengi enda jaoks ka mõnele lihtsalt teinud , et ma saaks kiiremini kätte . ja tegelikult on ka ajastamise võimalus , sa võid lasta endale iga kuu esimesel kuupäeval saata näiteks Metast automaatselt statistika meili peale või kliendile meili peale või mõlemale meili peale . et seal on nii palju variante ja võimalusi , mida inimesed ei kasuta , et ma olen oma koolitustel ka päris suured ettevõtted ka näiteks on käinud ja siis vaatavad , et oo , mingi sihuke asi on olemas või . et see ongi minu eelis , et ma olen eluaeg armastanud tehnoloogiat , ma õppisin ülikoolis ka informaatikat . et kui ma saan mingi uue programmi , ma lihtsalt klõpsin kõik menüüjaotused läbi , sest täiega äge on ju vaadata , mis seal teha saab . kuidas see on lihtsalt niimoodi , et ma lihtsalt võtan mingi uue asja kasutusele ja ma ei vaatagi kõiki menüüvalikuid läbi või ? ma ei saa aru , kuidas inimesed ei tee seda , sa loed aga seda väikest kirja ka siis , mis seal metas on või ? vahepeal ei viskab ette . seda ei loe või ? see on endiselt tõsi , et see I have read and accept the terms and conditions on maailma kõige sagedamini esitletav vale . ja , päris hea point . äge , et on selline , selliseid entusiaste , minu jaoks , mulle meeldib just see loominguline pool rohkem , et see , mis sa siin vahepeal näitasid , ausalt öeldes minu aju lülitas vahepeal ennast välja nagu . noh , siis sa saad ka panna aeglaselt jah , replay'd . täpselt . just . ja siis ühesõnaga , see sooduskupong on , kui on küsimusi , küsige julgelt , kui on vaja kõne teha , siis broneerige kõne . aga oota , midagi oli veel , et midagi oli veel . ei tule meelde praegu . aa , ma tahtsin seda öelda , et kes , jah , nüüd tuli meelde , kes on WordPressi õpiprogrammis osalemas . Teie kirjutage ka emili@veebikool.ee , kui teile pakub see õpiprogramm huvi , et ärge teie praegu otse sealt lingiga pilet või seda nagu õpiprogrammi seda pääset ostma minge , et kõigepealt kirjutage emili@veebikool.ee , kes osalete WordPressi õpiprogrammis . see oli ka veel see oluline info , mis ma tahtsin öelda . Neil tuleb siis eri diil . jah . et me veebikoolis hakkame väga hellitama neid , kes õpiprogrammides on , need on meie VIP-ide VIP-id ja kellele me mõtleme välja igast põnevaid ägedaid asju . vot . aga siis vastupidi saab ka diili . mis see tähendab ? ikka No, saab et ta osaleb siin ja siis tahaks seda WordPressi ka . muidugi , absoluutselt , et need , kes meil siin õpiprogrammides nagu meil tuleb üks õpiprogramm ju veel arvatavasti , mida Jaanik hakkab korraldama , see on siis produktiivsuse õpiprogramm ja mina hakkan varsti tegema niisugust õpiprogrammi nagu , et looma esimene e-kursus , nii et noh , neid õpiprogramme hakkab meil siia tulema ja absoluutselt , kes juba ühes õpiprogrammis on ja nii võimekas ja äge õppija , siis loomulikult saab head diilid ka teise õpiprogrammi . kuulge , aga siis on tore ju , päikest on veel või ? natuke paistab . noh , me võtame väikest nüüd edasi mul särab aknast sisse . ma vaatasin ka , et Evelin vahepeal tõmbas vist kardinad endale ette , sa olid nagu pimeduses seal . kui ma alustasin kõnet , siis ei olnud päike niimoodi , et näkku paistab ja siis ma ei pannud kardinat ette , et noh . sul on lahe jah , see triip on keset nägu . okei , aga ma ei tea , kui on veel küsimusi , siis kes nüüd tahab minna , siis minge võtke päikest . mul tütar vaatab seda mingit UV taset ja siis ta ütleb , et täna saab päevitada küll , aga eile ei pidavat saama näiteks , kuigi päike oli minu meelest taevas , aga siis ta vaatab . aga ühesõnaga aitäh , et sa osalesid , head õhtut . ja kui on küsimusi , siis küsi julgelt .
ja kes veel tahab midagi siin küsida selle õpiprogrammi kohta, et korraks hoiame veel Zoomi lahti, et mis iganes küsimused on, siis andke teada. Ja see hind, õpiprogrammi hind on, ta on koos käibemaksuga, on ta 2450, sisaldab käibemaksu, see on siis 2000 millegi pluss käibemaks. Aga meil on siis AI oskustega strateeg, me saadame selle meili peale ka selle sooduskupongi, et sellega saab 250 eurot soodsamalt osaleda. Ja lisaks on võimalus võtta järelmaks või siis kahes kolmes osas maksta. Et kui ei ole nagu korraga võimalik sellist summat välja käia, see on suur summa, aga kuna tegemist on oskusega, mis toob kordades rohkem sulle tulevikus sisse ja mitte kauges tulevikus, vaid meie loodame, et juba üsna lähitulevikus, siis tegelikult me usume, et sa teenid selle raha nagu suhtruttu tagasi. Ja see on olemas veebikoolis. Paneme siia äkki lingi veel, Emili, sa saad kiirelt panna veel selle lingi, selle õppiprogrammi lingi siia. Saadame meili peale ka, siis ma arvan koos selle järelvaatamise linkiga, sest nagu Katrin ütles, et vahepeal ta näitas minu ajul üritas välja, et ma pean ka minema ja vaatama rahulikult selle 0,5 aeglustusega üle. Aga siin on link ja seal on info olemas ja kui seal maandumislehel ei ole piisavalt infot, siis võib minuga kõne teha 15 minutit või kirjutada Emili, et veebikool.ee küsida. Kõike, küsida kõike, et see ei ole siuke emotsiooni ost, et lähen ostan poest tikku topsi, vaid see on ikkagi otsus ja mitte ainult rahalises mõttes, vaid tegelikult ajalise pühendumise mõttes ka ju. Kui keegi küsib, keegi ei ole küsinud, et kas selline õppiprogramm tuleb veel, siis me praegu ei tea, aga mitte sellel aastal tõenäoliselt on ju Katrin. No see esimene lõpetab ju kuskil seal. Jah, täpselt. Just. No nii, aga siis praegu tundub, et on vaikus vist eetris ja paneme siis Zoomi uksed kinni. Aha, no näed, ikka tulevad küsimused, väga hea, jätame kõik, hoiame ikka lahti veel Zoomi uksed, nii põnevad küsimused siin lõpus. Aga kas kõrgemat koolitust ei ole, ma ise turundaja ja ise endale oleks väga hea meel, kui keegi AI on läbi filtreerinud erinevad AI-d. Ja kui ise ei taha teenust pakkuda, siis see õppiprogramm ei ole tõenäoliselt endale. Et tõesti ise enda tarbeks on, kui ise enda ettevõtet turundada, vaata asin selles ka, et ega jõua ju kõike üksinda teha, on ju. Et vahepeal on mõistlik üldse sinna teenuseampsud.ee lähe peale vaata ja sealt mõne ampsu sisse osta. Et ma olen nagu noh, korduvalt selle vastu ise eksinud, et proovin kõike ise teha ja siis teengi 10 tundi päevas tööd ja olen läbi põlemise ääre peal. No need Aga ma ei tea, lihtsad kas... AI koolitusi on tegelikult küll. Mina teen näiteks kaubanduskojas nüüd varsti, Nordic koolituses peaks minema ülesse. Siis Sandra Reivik teeb AI kogukonda, kus saab suhelda. Ma tegelikult lähen ka sinna külalisesinejaks nüüd varsti. Et AI Powerment on vist selle nimi. Facebooki grupp on olemas Eestis, on ju, see ChatGPT enda vist nimi, aga ma arvan, et ja siis sotsiaalmeedia, Facebooki grupp, et näiteks kui ettevõtjana midagi huvitab mingi tegevus, et kas seda saaks kuidagi AI-ga 3 korda kiiremini teha, et siis ma arvan, et see on väga äge, kui postitada neid küsimusi kas või Facebooki gruppidesse, kus on need sotsiaalmeedia spetsialistid, vist on üks grupp, jah. No ma arvan, see ChatGPT ja tehisintellekti grupp on, see on päris aktiivne, ma olen vaadanud, et sealt mina olen ka korjanud sealt ülesse. Ja võib täitsa mõelda, et kui siin neid huvilisi on teisiga, et äkki panna veebikooli ka mingisugune tehisintellekti asju. Seal on lihtsalt see, et seda ei saa ette lindistada, sellepärast, et see muutub niimoodi kogu aeg. Ei, ma arvan, sellised use case'id ja praktilised nagu kasutamised, nipid, et noh, tõesti, kui keegi on siin käsitsi veel midagi tegemas ja tundide viisi aega raiskamas nii-öelda, siis tegelikult sellised kasulikud nipid nagu
kokku pakendada mingisse kursusesse oleks väga äge. Mis on sellisele mikroettevõtjale just head ja väikeettevõtjale. No ja üks, mida mina olen kasutanud, on see, et kui sa hakkad YouTube'is ja Instas ja jälgima ja vaatama neid erinevaid ai teemalisi videosid, siis see algoritm hakkab sulle ise neid ette viskama. Sinul vist uputab sellest, jah? Iga teine asi. Ja mina tunnen ka näiteks puudust just sellest, et ma nagu nii palju on seda infot on ja siis ongi siuke, see dopamiin on laes, aga siis nagu kui mul on mingid praktilised tegevused, mida mul vaja teha on ära, siis ma ikka veel vahepeal tunnen, et liiga palju pusin siin ise. Jah, seda kilplase tegemist on mega palju. Ma näen nagu kogu aeg. Ma arvan, ma ise teen ka mingid asju, mida ma veel ei tea, et saaks teha kiiremini. Aga noh, jah. Eks selle vaata AI osas on see eesti keele, eesti väike turg ka veel. Et kui oleks kuskil ingliskeelses turus on ja siis oleks palju rohkem neid tööriistu, mida saakski põhimõtteliselt copy paste võib-olla kasutada, aga noh, kirjutamisel ma näiteks näen, et ütleme nii, et AI tekste ikkagi eesti keeles häid ei loo. Veel. Nüüd on üks variant, on ju, et kas siia on jäänud inimesed lihtsalt niimoodi panid oma arvuti kuhugi ja ise läksid üldse õue päevituma ja kogemata siia suumi jäänud. Või Kristi vähemalt ei ole kogemata siin, seda ma tean. Või siis päriselt. Ma ei taha kinni panna, äkki tuleb veel mõni hea pärl. Aa, näed, Riina ütleb, et on ikka kohal. Tore. Kuulge, aga kui küsimusi rohkem ei ole, siis pärlega rohkem ei tule. Teie oletegi need, kes need pärlid välja toovad oma küsimustega. Nii et, olgu, ma pean siis ikkagi ise lõpetama, sellepärast, et keegi teine vist ei lõpeta. Kuulge, mõnusat õhtu jätku siis. Tšau. Tšau.